Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef umyurar ajdid ara d-tawi terbaɛt la JSK, i d-tewwi terbaɛt la JSK, qqaren-as Nur Muḥemmed, Nur Muḥemmed Lɛebd, d waki d-tettwalim akka d akini, d amyurar wis tesɛa i d-recruté la saison akini, i tallit-agi n unebdu, tarbaɛt n la JSK. Nuḥ Muḥemmed Lɛebd, c'est un défenseur central, yesɛa 26 iseggasen di leɛmer-is, ilul ass n 24 décembre 2000, yurar i la Mauritanie, tamurt-is, défenseur central akka wen-t-id-nniɣ, u tarbaɛt taneggarut ideg yurar, d tarbaɛt iwumi qqaren FAR Rabat di Lmerruk. Donc, d amyurar i d-tewwi, tefreḥ yes la JSK, bac ad irenforcer la défense. Qqaren kra, imahat ad yeṭṭef amkan n win ara iruḥen, bla ma nudder-d isem-is. Donc, voilà, Nuḥ Muḥemmed Lɛebd, d amyurar wis tesɛa i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Akken teẓram, la FIFA terfed afus-is ɣef umnaɛ n la JSK bac ur tt-recruté ara. Donc, tura, il y a la levée de la sanction, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi. Donc, tura tɣiwel bac ad d-recruter d acu ara d-tawi, ma tessibli kra les joueurs, tura ad bdun ad d-ffɣen yismawen-nsen, axaṭer diɣenni le championnat yettqerrib-d, ass n 27 ɣuct, mazal-aɣ aggur i d-yebdu le championnat. Ilaq tarbaɛt n la JSK ad theggi s imyurar-is, u surtout diɣenni ilaq ad truḥ ad texdem un stage quelque part. Ur neẓri ara ma i l'Autriche, neɣ i la Suisse, neɣ di Fransa, kul yiwen d acu yeqqar, nekni ur d-neqqar ara, ad nerju melmi d-nnan kra, ad t-id-nawi. Donc, voilà, le mercato n la JSK, il avance, gar-aneɣ aggur, ad d-tbin terbaɛt ara d-ssalin akka les nouveaux dirigeants, ama technique, ama administratif, ibeddel kulci la JSK, d udmawen ijdiden merra, d udmawen ur nwulef ara d akini di Tizi Uzzu. Donc, d udmawen wid ad nẓer tura ma yella xedmen kra ar zdat, ttiɛad yid-wen, mois de décembre i d-iteddun, imi ara d-yaweḍ lmerkaṭu n ccetwa. Dinna ad d-ibin lḥala n la JSK, ma yella d lɛali-tt neɣ xaṭi. Ad d-smektiɣ kan, tarbaɛt n la JSK iseggasen-agi ineggura tettraṭi le démarrage n championnat. Ḥader ad terraṭi. Ma terraṭiḍ, ça veut dire akken terraṭiḍ, akken ara tfakeḍ. Xas ad tetturareḍ mliḥ mbeɛd, meɛna ma terraṭiḍ le début du championnat, ur telliḍ ara gar imezwura neɣ d tamezwarut, ur ilaq ara ad yili ṭṭmeɛ ameqqran, akka i s-tḍerru i la JSK iseggasen-agi ineggura, par expérience, neẓra-t akka i s-iḍerru i terbaɛt n la JSK, ur nettettu ara belli txeṣṣer deg unnar-is, d akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ur ilaq ara ad yuɣal winna, ilaq d akini à domicile, la JSK ilaq ad terbeḥ. Ma terbeḥ déjà les matchs à domicile, wiyiḍ ara d-terbeḥ berra, ad ten-id-ternu ras lmal-ines n tneqqiḍin, ras lmal-ines d iswiyen ara tesɛu d akini deg uxxam, ad d-ternu berra. Ur nettettu ara diɣenni ad yili imahat la coupe diɣenni, ad yili ṭṭmeɛ deg-s. Ur nettettu ara yeffeɣ-d ussan-agi iɛeddan, nnan-ak waqila la CAF terna le nombre d'équipes, tmurt n Lezzayer, tmura nniḍen ara d-yekkin di le championnat, les compétitions africaines, ama la Coupe la CAF, ama d tin la Ligue des Champions, yezmer lḥal ad d-yini, ad d-yekki la JSK, donc ad d-yekki dans une compétition africaine, ur ilaq ara wid akk i d-xeyyren wwin-ten-id bac ad bedden ar terbaɛt akini, ilaq tura ad seknen lɛilm-nsen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, di les annonces nniḍen ara wen-id-awiɣ ma yebɣa Rebbi, ar tufat.